Yes, comrades, good morning and happy Independence Day. Leroli Malawi wakula 61 years of independence kuchoka kwa azungu. Tidakali Malawi momuno. Ena ambiri anamulandira Kamuzu, anamziwa Kamuzu, anamwalira. Tangosala nyamata, asikana, tingokamba history komanso history yathu yokhuzana ndi ufulu wathu wa dziko lathu lino. Ana athu ena ndi mavuto tikumana nawo sakukhulupiriranso kuti kumalawi kuno ufulu umene tikudyerawu makolo athu anawuvutikira kwa basi, because zochitika mziko zikutchingatchinga, zaphimba history yabwino ya dziko lathu kukhuzana ndi ufulu umene tili nawo panopa, chifukwa ufulu uwu tikunenawo kalero mwina unali ndi phindu, koma masiku ano ufulu umene tili nawo kuno ku Malawi ndi opanda phindu. Phindu lina lilonse palibe, ndingoti ufulu palibe, chifukwa ufulu umene ukha ngati panopa wangokhala ngati kuti uli magulu magulu kapena uli kuzipani. Chipani chikalowa mboma ndiye chimakamba za ufulu umenewowo, pamene dziko lonse la Malawi ufulu umene usitikuwona. Timavutika ndithu. Ufulu tili nawo wokasankha boma lina, kusankha munthu wina kumika pa mpando, koma ufulu umene uja tikapanga chenja, tikapereka voti kwa munthu uja, ufulu uja umachoka kwa Amalawi, umapita kwa anthu apang'ono chabe, anzathu andale. Ndi Amalawi tsiku la leroli, ngakhale ena akusangalala ndimene ndikukambira papa, tinapasa anthu apang'ono ku Malawi kuno kuti azisangalala. The only few people who are celebrating in Malawi, chifukwa chakuti tinapasa mphamvu pamene makolo athu anatenga mphamvu kwa azungu kubweresa kwa anthu akuda. Koma panopa tinapanganso maufulu ena omwe alibe tanthauzo muzina la democracy. Timapereka usogoleri kwa anthu ena kuzera njira yo campaign. We campaigned or we campaign kuti msogoleri akhale pampando. Akhala pampando msogoleri uja, ufulu wonse uja amene timayembeza kuti tikhuza kumasangalala nawo limodzi tikayika panzathu pampando, ufulu umene uja masiku ano umakhala wakuchipani kapena anthu apang'ono adyera kapena anthu apang'ono omwe sadziwa chimene akupanga. So leroli, 61 years of independence, ndizogwesa mphwayi kuti only the few people ndi amene akusangalala. The few people amene akuononga dziko lathuli ndi amene akusangalala chifukwa ali ndi mphamvu, akugwiritsa mphamvu mwachinyengo. Kugwiritsa mphamvu mwachinyengo nchokuti anthu akakupasa mphamvu kukhala mtsogoleri wa dziko, wina kumaziwa kuti iweyo ndiwe mtsogoleri wa zipani zosusa, wina china chilichonse m'Malawi muno, olo mitengo, olo nyerere, zimakhala pansi pa iweyo. Koma maufulu amene tikusangalala masiku ano amakhala maufulu ena opsetsa mtima kapena ogawanisa anthu maganizo kapena kupanga anthu ena kusatchula za ubwino wa usogoleri wina uliwonse wa dziko. Ndiye leroli panopa tili pa ufulu, 61 years of independence. That means tikuthamangira ku zaka 100 tikusangalala kuti dziko lathu lili pa ufulu. Linatenga makolo athu anatimenyera nkhondo yoti tikhale pa ufulu wa independence. Leroli tizizilamulira tokha kuchoka kwa atsamunda. Koma chodabwisa kwambiri monga tsiku langati leroli, kwa ineyo chomwe chikundipyesa mtima ndichokuti, mwinanso enanso mukuchiona, ndichokuti boma lilipo ilili la Chakwera ili linakhala pa mpando kapena linakhazikika kuzera m'malamulo a dziko lathu, kuzera ku makhoti, Constitutional Court imene inapangidwa. Achakwera ndi Achilima anakhala pa mpando wa usogoleri umene uwu kuzera mphamvu ya malamulo a dziko ku court, chifukwa mu 2019 chisankho chathu chinaberedwa. Anzathu omwe sitinafune, achipani cha DPP, we didn't like DPP between 2014 to 2019, ndipo kuchipani cha DPP nawonso ali mu office 5 years, amatiphera maufulu a Malawi. Maufulu amene amatiphera aja ndi amenenso anatipasa mphamvu ife Amalawi kuti tivote kapena tidandaule ku court chisankho chitaberedwa, chifukwa tinaona kuti maufulu athu anapheredwa pakati pa zaka za 2014 kuzafika pa 2019. Maufulu athu ku Malawi kuno, kayendetsedwe ka boma sikamayenda bwino, corruption was high, kusankhana mitundu, zambiri. Kapenanso kulembana ntchito pa chibale, even kupasana ma contract mwanda mwachinyengo nthawi ya Peter Mutharika wa DPP. It was not Peter Mutharika amene anali munthu oyipa, ayi. Anthu oyipa anali anthu amene amamuzungulira Peter wa Mutharika, chifukwa cha zimene ndanenapo, maufulu ena amene anthu aku DPP amapanga pakati pa zaka za 2014 kuzafika 2019. Maufulu amene aja sanatisangalatsa Amalawi, ndipo maufulu amene aja anapika mpaka size yokuti anabera chisankho. Maufulu amene aja Amalawi sitinasangalale nawo. Ndipo chifukwa ichi leroli Amalawi ndikamakukumbusani, leroli tikamasangala zaka zathuzi kuti 61 years ya independence, chene mwena kuziwa Amalawi chokuti boma lilipo likuyamba 2020, chisankho chitaberedwa chija 2019, Chilima ndi Chakwera atapita ku court, mulandu uja zisankho zija ndikupanga nullify, anazikana zisankho za court kuti ayi, zisankho zinaberedwa. Umboni unaoneka mkhoti, tonse Amalawi tikuziwa. Koma chimene timayembekeza kwambiri Amalawi titaona zimene zija, makamaka kuzera kwa atsogoleri athu, sitimafuna kuti zibwerezedwe zomwe zinapangika nthawi ya DPP kuyamba 2014 kuzafika 2019, kuti Amalawi tayika anthu boma, koma boma anthu amene ali ndi ufulu, anali ndi ufulu waukulu, freedom, independence yomwe anayidyera kwambiri anali only the few people kuchipani cha DPP nthawi imeneyo. Ndi panopa boma ilili chimozimozi, nothing has changed, to be honest, Malawians. Nthawi ya Peter Mutharika ndi nthawi ya Chakwera palibe pamene pasintha. It's just a continuation or the opposite of doing things. Changosintha chabe zina la chipani, koma mitima ya anthu amene tinayika pa mpando kuyamba 2020 kuzafika leroli, siku lomwe tikusangala ufulu wathu 6 July, sizikusiyana kwenikweni. Zimene zimachita ku DPP ndi zimene zikupanga ku MCP sizikusiyana. Onsewa maboma amene wawa, anthu amene akwenesa, excuse me, amene akwenesa boma lathuli, zochita zawo chimozimozi kuyamba 2014 kuzafika leroli. Palibe pomwe mungaone kuti apapa pali bwino kufanizira ndi maufulu amene Amalawi tikufuna. There's nothing, eh? MCP, aChakwera, chene anayamba kuphwanya malamulo akulu nchokuti akuziwa Chakwera kuti analowa mboma chifukwa chachani? Tonse Alliance. It was an alliance government, zipani zosiyanasiyana, makamaka zazikulu zinali ziwiri, UTM ndi MCP, anapanga mgwirizano kupanga Tonse Alliance. Mgwirizano umene ujawo pa malamulo a ziko sutinali mgwirizano olakwika, ayi, chifukwa kuli freedom of association and partnership. Anthu timatha kukhala pamodzi ndi cholinga choti ngati ndi fundo imodzi yoti titukule dziko lathu, anthu matha kugwirizana pa fundo zimene zija. Koma mukamagwirizana mmaziwa kuti kuli malamulo a ziko. Malamulo a ziko ndiokuti musawononge chuma cha boma, musapange katangale, musamapange ndale zogawana, zogawisana mitundu. Ndiye mgwirizano ngakhale sunapite mwina mmene anthu ena mwadongosolo kukasayinira pa makhoti, kulumbulisidwa, komabe mgwirizano uja ndimene unapanga boma limene lili. Pamakhala migwirizano ino migwirizano ina imakhala mutual understanding, gentleman's agreement. Koma ngati mupanga zinthu zoyenerera, migwirizano zonsezo zina zokuti iyayi, sunali mgwirizano weniweni, mu constitution munalibe, mukamapanga zinthu zoyenerera, mgwirizano wina uliwonse umakhala waphindu. Ndikunena choncho chifukwa chani? Malamulo a dziko lathu kuyamba nthawi imene aChakwera akhala pa usogoleri kuzafika leroli pa 6 July 2025, with few months to go into elections, aChakwera sanasatire malamulo a dziko lathu, sanasatire malamulo a dziko lathu. One, abweresa umphawi mu dziko. Two, akulephera, akhala akulephera kupanga ziganizo zabwino kuti Amalawi tisangalale kapena tipeze mpata wothandizira dziko lathu. Three, kusankhana mitundu. Four, anthu akulemera popanda polima, koma ndi andale chabe. Chinanso, mafumu akugwiritsidwa ntchito mosalongosoka. O munthu utakhala pansi kuti ulembe kuti kodi mafumu awawa nthawi yaChakwera amene akhala pa president, kodi tapindulapo chani ndi mafumu? Mafumu athu kuMalawi kuti tapindulapo nawo chani? Chifukwa nthawi zonse anthu akamalira kapena president akaona kuti alakwisa chinthu, amayitana mafumu kukhala kufupi ndi iwowo. Anthu tikamalira za chitukuko m'madera osiyanasiyana, Mafumu athu samamva, amangodya ni president. Leronso taonanso mafumu angozaza ku State House, akusangalala nawo. Sanagwiritse bwino ntchito mafumu. Azibusa aChakwera, azibusa sanagwiritse bwino ntchito mpang'ono pomwe. Ngakhale wali abusa, koma azibusa athu nthawi yaChakwera sanagwiritse bwino ntchito ayi, kufika kuti azibusa mpaka kumawapasa ngongole, pamene mbusa wabwino kumbuyo konseko azibusa amakhala anthu olemekezeka, chifukwa kuti anthu nkhosa zawo zija zimene zimadyesa mbusa, osati boma kuli, osati mbusa azilandira ngongole. Kumeneko ndikuphwanya maufulu awo anthu ena, chifukwa mbusa ofesi yake si ofesi yodalirika, chimozimozi ngati ofesi ya mafumu. Zinthu zonse zomwe zimangopangidwa zongoti basi munthu wakhala mbusa sumalanda salary, koma ufuna ukhale ndi salary, aa, zimakha choncho. Mafumu chimozimozi, mafumu sayena kukhala ndi ma salary ayi, olo honorarium ya mafumu siyena kukhalapo, chifukwa fumu ina iliyonse ikamakhala bwino ndi anthu ache, anthu aja ndi amene amadyesa chani? Mafumu. Osati boma zitenga mafumu ngati chishango kapena kobisalira mtsogoleri wa dziko akamalakwisa zinthu, ayi. AChakwera akhala kulephera kuyendesa malamulo a dziko abwino, kuyendesa malamulo a dziko lino bwinobwino. AChakwera alephera, alephera, alephera kuwapasa anthu maufulu awo ngati dziko, chifukwa choti akutchalichi amapemphera zinthu zina zonse zolakwika, mafumu amapembeza munjira ina yake yolakwika. Komanso aChakwera, mmene ndanenera kumbuyoko, anakhala pa mpando chifukwa cha malamulo a dziko oyendesa chisankho anali asanayende bwino. Munthu woyamba yemwe akanakhala kuti akusatira malamulo a dziko, boma lomwe likanakhala kusatira malamulo a dziko kwambiri, republic constitution, likanakhala boma la Chakwera, chifukwa kuti likhalepo linazera ku makhoti. Malamulo a dziko anathandazulidwa ku makhoti akayendetsedwe chisankho. Koma leroli tikati tione, boma lomwe laphwanya kwambiri malamulo ndi boma lomwe la Chakwera. Mmene ndanenera zinthu zina zapang'onozi, boma la Chakwera laphwanya maufulu a dziko lathuli. Therefore si zinthu zoti kapena tingamanene kuti pali zinthu za phindu ndi independence lathu leroli. Tikusangalala leroli 60, 61 years of independence, ndi zopanda phindu, chifukwa maboma amene takhala tikuwayika pa mipando sanasatire maufulu onse omwe Amalawi tikufuna. Malamulo onse a dziko sanasatiridwe ya kuyamba nthawi ya APM, oningoti kuyamba nthawi ya Bakili Muluzi. Our democracy sinasatire malamulo enieni kuti Amalawi tinene kuti tili pa ufulu. Takhala tikulira nthawi yonseyi chitengeni democracy yathu. Mwina nthawi ya Kamuzu Banda zinthu zinali bwino, sonena ndi chipani chimodzi. Kwa panopa ndi zipani zambirimbiri, zomwe zipani zonsezo zambirimbiri muli mbuli zokhazokha mzipani zimene zizi kuno ku Malawi. We have got mbuli zokhazokha, people who only make their own independence within their parties, within their vicinities, Anthu akhala kupanga maufulu, ma independence awo, kungolowa mboma basi, ma independence achilendo, anthu apang'ono kumangosangalala. Ndinene choncho, kuyamba 1994 kuzafika leroli, suti Amalawi tonsefe takhala tikusangalala ma Independence Day ayi. Independence Day ku Malawi timakhala tikulira. Komanso anthu ena anasiya kale kuganiza kuti kodi Malawi ali pa ufulu, chifukwa mavuto amene tikumana nawo ndikuposa mavuto omwe timakumana nawo olo makolo athu amakumana nawo nthawi ya azungu. Chifukwa chani? Ndife ana osamva. Anthu aku Malawi ndife anthu ozikonda. Tikakhala pa mpando timataya malamulo uko ndikutenga mphamvu zongopondeza zinzathu kuzera ku polisi kapena maofesi ena omwe amafinya anthu pa nkhani ya za malamulo. Makhoti ne kukhoti, muyiwale, muyiwale olo maufulu amene ndikunena apapa. Mkati muone mulilongwe mmene decoration ya siku langati leroli, mutengeni ma decoration amene amapangika nthawi ya Kamuzu pa Independence Day, tili kutali kwambiri. Kusaka kuti Amalawi ife ufulu umene uwu si wathu ayi. Nthawi ya Independence Day, nthawi ya Kamuzu, ma building onse aboma mapentedwa, makatani amayikidwa anyuwani maofesi. Kwa panopa tipanga Independence Day, taonani maofesi athu mene akuonekera aboma, taonani muzipatala mumu mene zinthu zilili, taonani ma ambulance, taonani ma DC, magalimoto omwe sakuyenda kuti azithandiza anthu. Chilichonse sichikuonesa kuti ife anthu tili pa independence. Tingopanga independence ya pa calendar basi, kuti lero pa 6 July ndi Independence Day, koma zipaso za independence yathu sizikuoneka. Tupanga chonchi kuti lero kuli Independence Day, tilibe ndi ndege yomwe, tilibe ndi ndege ku army, tilibe magalimoto abwino ku polisi, koma nyumbaso zabwino kulibe zambiri. Nyumba zakale zomwe zinali zabwino, zomwe zinali nyumba za mabwana kale, zonse zija sizikukonzedwa. Misewu yathu palibe chikuchitika. Mitenge, chilengedwe chikupita every day. Machina, anthu obwera akutengera ma mineral resources athu kumapita nawo kunja, ife tili chete. What sort of independence is that? Achakwera, even to reconcile with other political parties, kuti akhale pansi, olo kuchipani kwawo kumene ku MCP, Achakwera kuti atenge anthu awo akhale pansi, kapena aitane azitsogoleri zawo azipani zosiyanasiyana, so tili multi-party democracy, kukhala pansi kuti azukute zukute nzeru kuti koti tingapange bwanji ngati anthu opanga ndale, tikhale pansi. Pa usogolero wa Achakwera alephera kupanga zimene zonso. Si Achakwera okha, even atsogoleri ena onse amene amati kusankha 1994, boma lilipoli silimaziwa kuti opposition parties, they form part of the government, and therefore celebration yangati iyi yimafuna chipani chilichonse chisangalale ndi anthu ache pamodzi ngati Amalawi. Koma ayi ndithu, a MCP siku langati lero akuona ngati la kuchipani kwawo, sakutenga kuti kosi siku pamene apa akuona ngati la mafumu kapena azibusa azikalalikira. Saziwa kuti kodi independence, what does it mean, Independence Day? Maiko ena ozindikira zathu omwe amaziwa democracy, even the ruling parties, opposition parties, they sit together, eat together. Ndiye timati independence imeneyoyo. Mukasangalala sangalala, kenako mmakapanga ndale zanu kunjako, koma ndale zakezo zisale zikhale zosatira malamulo, osati chipani chizipanga ndale zophwanyanso malamulo a dziko chifukwa chili ku opposition, kapena chiziphwanya malamulo a dziko chifukwa chili pa mpando, chili mboma. Ayi, independence must be balanced. Osati olamula okha ndi amene azikadya ku State House, ayi. Aliyense azikasangalala pa Independence Day. Zulo phwando lina liko liti likanakhala kumalo kokuti chipani china chilichonse ndi anthu acho ofunikira, makamaka nthawi ya zisankhozi, aliyense amene wapereka ndalama yoti afuna zapikisana nawo pa utsogoleri wa dziko lino akanayitanidwa ndi anthu ake kukasangalala nawo independence imeneyi. Choti kamasintha boma, timasintha boma because of the independence and the freedom that we have. Koma ngati zisizikupangika, Malawi, we are in troubles. Ndinene chonchi, panopa Malawi mwazionera, panopa tili mu nthawi yopita ku zisankho. Tione chisankho, koma muzaona ena, makamaka mafumu, akupanga ma fundraising ati afuna zikasangalala za miyambo kumuzi kwawo. Nthawi iyi tentisiye zonse zokhuzana ndi miyambo. Mafumu, Achakwera waauze mafumu, panopa tentione za chisankho, osati wina zina kuti ayi, kaya kuli mthetho kuli mthetho kumzimba, kaya kuli chani zokhuzana za chikhalidwe, ayi. Ngati mafumu akugwira ntchito ndi boma, tentione za chisankho kaye cha boma, osati ena azipanga fundraising. Ndakhumudwa kwambiri ndi mafumu akumzimba auti akupanga fundraising ndalama za mthetho kuno kumzimba. Ngati mafumu akugwira ntchito ndi boma, izi za mthetho tisapange chaka chino mpaka tipange kaye zisankho. Musasokoneze anthu yayi. Anthu apereke ndalama, mukadye, mukadye kumthetho kwanuko kumzimba, makamaka mukadye ndalama kumthetho pamene tili ndi chisankho, pamene mafumu amagwira ntchito ndi boma. Chomapanga celebration ina ndi chani pamene tili ndi nkhani yofunika kwambiri kumalawi kuno ya chisankho? Mafumu, panopa zoti musangalale chaka chino zimyambo zanu zotani uko, tione chisankho cha kumalawi chiyenda bwanji. That's it. Osamagawinisa Malawi iyayi. Tonse ndife amodzi, suti kapena Angoni paokha nawonse ndi boma, ayi. Panopa ndi nthawi ya chisankho. Chaka chinonso za miyambo miyambo izi chosanikoni, tikupempheni mafumu, ngati mmagwira ntchito ndi boma. Koma mukamapanga ma independence anu achikhalidwe pamene kuli chinthu chofunika kwambiri, chisankho, inunso mapanga zosemphana ndi boma, mukusoneza Malawi. Si mtima wabwino umenewowo. Achakwera, mafumu aphunzitseni kuti malamulo a ziko tiziyendera nthawi imodzi. Panopa chaka chino cha 2025 nthawi ya chisankho, therefore Pasapezeke wina wake azikapanga miyambo yake ya kuchikhalidwe chakwawo pamene tikukonzeka zisankho. Mukuwasokoneza Malawi mitu, komanso si ulemu kuboma. Mafumu apereke ulemu kuboma. Nkhani ilipo panopa njosintha boma, tifuna peze mtsogoleri wina, kapena yemwe apitize kapena iyayi. Mafumu, chonde, zifuseni, jifumbeni kama celebration amkhumba mpange ya mwithetho ngati kumzimba kuno vakhumbikira. Comrades, good morning everyone. Malawi Camera, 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 Camera.